Anelisa mamela ni asizovana. Yabo. And andifuni bendibetha xa kubiza utata wakho. Intoni ngoku ndizihlelele. Ndivile apho babusithi ndiliphara ngalamini. Ba utishara makangandithembi ngeIPad yakhe. Nini ngoku? Thena ulibele sekukhulini. Sukubuza uba nini ndiyithandi loo nto. Yo hayi ke it's fine. Ayinaxolo Masola. Awuxolisi njalo. Oh ayicebisa. Hayi Chini akaxolisi mos. Xolo ke Lilitha uxolo. Hayi ke mntasa kuzoxhomekeka kuba ixolele nayita. Ndawuxhomekeka loo nto le. Hayi ntoni le ngoku kuthiwa izawuxhomekeka? Ntoni le kuthiwa izawuxhomekeka? Mina besithetha ngelaa nto ngeprice zemoto kaMr Chalibunga. Baziyaxhomekeka. Oh nina kwethanda izinto? Manincane wena. Manincane. Yeyiphi ngoku le? Mina ndiyazi uba ndingayicecisa njani but lela hlobo la moto le inephawu lamaqanda amane. Yekwethini. So ezi zethu imoto zithathelwe ezantsi. Itsho loo nto. Ezi zethu sibuyike imoto. Hayi ngamandla akho asipikisana usebenzile wena uthengile imoto. So hayi asikho lapho. Right ke bafundi phaa ku-business management ne under i-topic ethi management and leadership. Okay, so ndizawudinga apha ke nifome into twos nibe 2 andithi. So after nifome la two ndizamnika only 5 minutes after senigqibile uzichuzela uba mna ndifuna uba nobani, mna ndifuna uba nobani. Uyayibo? Then nizodiscussa ndifuna igroup yokuqala ithethe nge-lower management. Uyayibo? Andizonixelela ke mina izawuvela apha kuni. Enye izawuthetha nge-middle management. Then eyokugqibela izawuthetha nge-top management. Khanitshone kuloo nto ke ngoku. Cebisa. Is a specific song dibanela ngeso. Obvious chomamle, obvious friend. Abafundi kufanele bayiphelile ngoku 5 minutes. Abe-lower management mabaqale. Ungalibasaki. So laphana kwi-low management singasho ukuthi kunama-managers kwi-level le encane. Yeah, such as supervisors and team leaders. So allocate ama-task to workers daily, on a daily operation. And also to make sure that work is completed on time. Okay, masibambe ngazo zozibini ke phaa kuSpace Ihle nowazola. Abanye middle management baye. So kwi-middle management sine-managers ezinjenge-human resource managers, HR, yabo, and branch managers. Setishara, they implement medium-term plans and strategies ezisuka kwi-top managers. Okay, i-girls zingenele phayana nge-middle management. Okay, so kushota nina Lilitha nanentombazana ifikayo. Top management. Uyabona kule yethu ke Mineri, kule top management siphethe ingqoqo into ezinjenge-CEO, executive directors. Yabona ke Mineri, i-CEO zezi ziqasha abantu. Abaqeshi. Abaqeshi. Hayi ke gqibezela. Okay, so Chile Utamalili. So CEOs, they set visions and missions and goals of the business. Okay, bantwana bam, okay, ndiyabulela kakhulu. Yabona ke eli hlobo lenhle ngalo namhlanje anilibazisanga namhlanje. So ithi loo nto leyo sizawusebenza kakuhle kanani. And ndiyathembisa kule term 3 ndiyathembisa. Hayi sigqibile. Ndiyacela man, ndiyacela. Jongani masimamela nini. Ndiyacela ningayihluphi man intanga yam uChalibunga. Mineri, mna ndiyakukhulula Mineri. Usithwixa if siyamhlupha, usithwixa Mineri, usibethe sidumi. Nawile, ndiyanicela. Ndingaze ndive kuthiwa ukhala ngani ofisini because loo nto ndingayisolva ngokwam man. Hayi, I'm capable ukuyisolva loo nto leyo. Ndive nje kuthiwa niyamosha uChalibunga. Hayi bafethu, ndiyanicela. So please. Nkosi. Khwitho lakho cebisa. Eliphi Tamalili? Oko liringe enhloko fondini ndibuyele ekhaya endlini. Aloko mshana wandiqhoba ngempama endalila ndachopha phansi ndacinga ibhantini xa lifoje imicoco ethi xokho wena wajita mbamberere pha.